My people, my people. Hey! Make una come o, e don set. Make una gather. Make una gather, make una gather, make we talk am, make we gist am. The gist don dey come hot hot. As e dey come hot hot, na so we go dey drop am too hot hot. Una see who I bring come today for social media o. Hey, who I bring come today for my page, sorry. Na social media im dey. Who I bring come for my page today? Hey, the drama man. The drama man himself. The Odogwu of jealousy. Hey. Wetin I go even call am sef? The Odogwu wey no know im left or right again, wey dey do like pikin wey dey newly born. My people, my people, una know say e get wetin I bring come today. I wan talk about this man. The gospel truth and the original truth about this man. Make una listen and make una clean una ear. And before I start this gist, if una know say una dey see me for the first time, abeg make una subscribe to my channel. Make una share this video and make una give me thumbs up, abeg. Make and people wey dey watch, they never subscribe, abeg make una do me favour by subscribing. I go dey very very happy. Yes, we bring yo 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 for my channel today, for my table. I wan talk about yo yo yo. Make una open una ear, make una clean am very very well. Make we talk put. Yes. So una know say for the past days, Yo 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 come go drag our Junior Pope wey don kpai, come drag am come out. Nigerians come come out for am say, hey, na so you wicked, na so your mind black like charcoal. Nigeria talk, Nigerians dey say no no no, this one wey you do, even im own best friends tell am say, nah, this one wey you do no good o. This one wey you post, e no just good at all at all at all at all. Person wey don kpai, you dey go drag am. Who wan come stand case with you na? Who wan come tell as e take happen? You say wetin e do you? Till today we never, you say you go come out come give us in detail wetin e do you. But till today now, you never come out come tell us wetin e do you o. We still wait. The only post wey we come see after then, we come see say you come come out say you don forgive am. You don forgive person wey don kpai. How you wan take forgive person wey don kpai? You wan forgive am for grave abi you wan forgive am when dey im own dey face im judgment? That one finish, people still drag am go up, people drag am come down. Nigerians say no no no, e no good. After everything, na im come come out o, come write say he come throw away one word come. He come talk say, he say una no fit stand am. He say una no fit. You see that Nigeria wey dey drag am up and down. He say una no reach im foot. Una no even reach im leg. Una no even reach am for anything. Na wetin he come write come be that. He come talk say na him be Yul Edochie. Yes. He say he Edochie big pass all of una join together. Yes, na so he talk am. He say una, he don declare una im enemies. Hey, hey, yo, yo, yo. He say he don declare una im biggest. He say that enemy wey he declare una, na so e big, e big well well. He don declare una as im big enemies. Hey, hey. I dey read wetin he write o. I go still put am for here make una see am. Me no be like say I dey talk lie. Yes o. I go, when I don read am finish, I go put am for here make una still see am too. Make e no be say I dey talk lie o. As I dey read am, we go read am together. Okay o. He go talk say he don declare una im own big enemy o. He say if he dey put una together, all una together, he say una see am, una no go see anything. He say una never see anything. Hey! say una never see anything, say im just start. Im just start for Genesis. By the time im go even reach, im no wetin, im go even reach Psalm. Say all of una, una go see when for im hand. Yes. He say una never see anything. E go pain una well well. Yo, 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 the drama man himself. We get drama queen, we come get drama man. Hey. He say una never see anything o. Say the one wey im dey do, he say e go dey pain una well well. He say e go pain una the one wey im go do again. After una don come out come drag am say im just talk small small for Junior Pope. Im just give una tip small. Una just come with fire. Wait, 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 wait. Everybody wan just eat am raw. Wait, wait, wait. He say, hey, una never see anything. He say the one wey im go do now, e go pain una. I no know wetin Yo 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 wan do o, wey e go pain us so much like that, the way im take describe am for you o. He bin talk say im go come gist us wetin Junior Pope do am, but till today we still dey wait. Now na im don come drop another thing say the one wey im go do now, e go pain us well well. My people, I no know wetin Yo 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 go do o, wey e go pain us o. Yo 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 dey live im life. E dey church, Ijele one, e dey go. E dey come out, anything wey Queen May post, im go come out come post im own. If Queen May come out come dance, im go come out come dance. The only thing wey I never see am say im do, as Queen May go go endorsement, dey do im thing, dey sell im product, we never see Yo come do o. Ishi Miri wey e talk say na Ishi Miri, we no see Ishi Miri again. Meaning, e say God call am o, God don call am. We no dey see am for ministry again. Daddy G.O. and Mommy G.O., we no dey see them again. So now na just to come out dey praise Mommy G.O. Mommy G.O. go come out praise Daddy G.O. Dem go post am for social media, or they come like this dey dance. Today na, I no know why she dey, why im dey alone. Normal advice, im no dey dey alone, im dey dey with im juju. Im juju na im dey dey together. Carry go with that shoe. Make una continue una life. Make una do wetin una want. We don give you, we don leave una. No be the one wey be say May go do, e go carry wahala go meet May. May go say you go carry your own problem go meet May. Zubby Michael don wan feature May for im film. You don go dey warn Zubby Michael, make e stay away from May. You don dey carry the problem go meet your papa, make e warn May. Well, Yul Edochie, I been dey respect you o. That respect wey I been get for you. I no know where I go keep that kind respect right now again. I no know where I go keep am. Well, my people, na this one I say make I bring come o. Make una hear wetin Yul talk o. Yul say the one wey im go do now, e go dey pain una well well. Say even they dey join all of una together, una no go fit stand am. Una no go fit stand him at all. Na so him talk am. So my people, if una don watch reach this place, una thank you very much o. Una well done. Abeg, make una subscribe to my channel, make una share this video, and make una like am o. And I go see una for my next video. Una bye for now.